mei he loki ni, mei he taimi ki he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e polokalama ako Tohi Tapu. Tuku pē ke u tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e taulamahao ʻo e tauhi pea mo e tataki ʻofa kuo ne fai, ʻo tau toe tūʻuta mai ai ki he uike foʻou ʻe taha, pea mo ha polokalama ako lēsoni Tohi Tapu pea mei he Siasi ʻAhofitu Tonga. ʻOku ou loto pē ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻa e talitali lelei ki he Faifekau Samson Lolo, pea pehē ki he tokoni ʻEletā Samuela Lea Meivaka. ʻIkai ke fakangalo atu ai ʻa e motuʻa ni, Politoni Teulilo, te mau kau fakataha ʻi he fevahevaheʻaki mo hono tataki ʻo e akoʻanga efiafi ni. Pea tuku pē muʻa ke u fakatapu atu ki he kāinga kotoa pē, kia houʻeiki pea pehē ki hotau kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pe ʻoku mou faʻa meʻa mai ki he ope ni, ke hoko e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni ko ha tāpuaki ia, pea mo ha ako ke tohoakiʻi ʻa ʻetau moʻui ke ofi ange ki he ʻOtua. ʻI heʻene pehē ʻoku ou kole pē ki he ʻEletā Samuela Lea Meivaka, ke kātaki muʻa ka ke tataki ʻa e feohiʻanga pea mo e akoʻanga ko eni ʻo e uike ni ʻaki ha lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai Fakahēvani. Mau fiefia he efiafi ko eni ʻOtua, koeʻuhi ko ʻemau maʻu faingamālie ke mau fevahevaheʻaki ai ʻi he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻilo fakapapau homau loto, ko e kau taʻeʻilo kimautolu, ko e kau vale kimautolu ʻi hoʻo ʻAfio. ʻOku mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai. Fakalea e tamaioʻeiki ʻoku ne fakafetuʻutaki kimautolu ʻi he efiafi ni. Pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo au, ʻi he ngaahi folofola kuo fakamānavaʻi ʻe he ʻAfiona, pea fakafou mai ʻi he kau tangata tohi, pea mau lave monū ai ke fai hono vahevahe he efiafi ko eni. Pea neongo ʻOtua, he ʻikai ke mau lava ʻe mautolu ʻo veteveteki, ka ke mau ʻilo fakapapau, mo ʻemau lotu, ʻo kole ho Laumālie ke ne fakalea ia e folofola, pea ne hanga ʻo fakaola ʻi he ngaahi loto fale mo kinautolu e houʻeiki fanongo, te nau fanongoa e pōpoaki he efiafi ni. Fai tāpuekina mai kimautolu he efiafi ni ʻOtua, tuku ke hoko pē ʻa e ngaahi fatongia te mau fakahoko ʻOtua, ke hoko ia ke fakalāngilangi ai ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō ki he ʻEletā he lotu fakaava e ako ʻo e houa ko eni. Te u hoko atu ki he talateu ʻo e lēsoni. Ka te u hanga ʻo lau atu ʻa e veesi tefito ko ē ʻoku makatuʻunga mei ai e fakakaukau, pe ko e veesi tefito ia e ako ʻoku tau ako ki ai he uike ni. ʻA ia he tohi ko ʻEfesō vahe 5, veesi 25 pea mo e 27. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea, ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou uaifi, ʻo hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi, ʻo ne foaki ia koeʻuhi ko ia. Koeʻuhi ke ne fakatapui mo fakamaʻa ia ʻi he fufulu ʻo e vai ʻi he folofola. Koeʻuhi ke ne ʻatu kiate ia ko e siasi kuo teunga lahi, pea ʻikai hano ʻila, pe ha feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, ka koeʻuhi ke māʻoniʻoni pea taʻe hano mele. ʻI he talateu ko ia e lēsoni pe ko e anga fakakaukau ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomi ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻuluaki, ʻoku ne ʻomi ha tuʻunga ke angamaheni ʻaki ʻe he Kalisitiane ʻa e moʻui fakatōkilalo. ʻOku ne ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e fakavaivai. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomi ʻi fakamatala mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻo e uaifi pe ko e mo e husepāniti. Ki he uaifi ke ne fakavaivai ki he husepāniti, pea ki he husepāniti ke ne ʻofa ki he uaifi. ʻI he hoko atu ko eni ʻo ʻetau lēsoni, ʻuluaki ʻaho e ako ʻo e lēsoni pea mo e folofola ʻo e uike ni, ʻoku pehē ʻi he anga ʻa hono fakalea, ke akonaki ki he ngaahi uaifi, ko e akonaki ki he ngaahi uaifi Kalisitiane. Tuku pē muʻa ʻe ʻEletā ke ke fakatalanoa mai ange muʻa ʻa e akonaki ke tau fetukuloloʻaki pe fakavaivaiʻaki ʻi he anga ʻo ʻetau feohi ʻo lave ange ki he akonaki ki he ngaahi uaifi, ke nau fakavaivai ʻi honau ngaahi husepāniti. Mālō. Mālō ʻEletā. ʻOku ou tui ko e lea tefito eni ko e fetukuloloʻaki pe ko e fefakavaivaiʻaki, ē. Ko e veesi 21 ko e vahe 5 ʻEfesō, ne hanga ʻo fakafehokotaki e veesi ʻuluaki ki he 20, mo e veesi 22 ki he 33. Veesi 21 ne fai hono fakafehokotaki. Pea mo e poupou ai ʻa Paula ki he kāingalotu ko ʻEfesō, ke nau fefakavaivaiʻaki ʻiate kinautolu. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e fefakavaivaiʻaki eni ia ʻi he vā ʻo e husepāniti mo e uaifi. Ko e akonaki eni ia ʻa e ʻaposetolo ki he siasi, ke nau fefakavaivaiʻaki ʻiate kinautolu, fakatokolahi. Maʻake vahe 10, veesi 42 ki he 45, naʻe akonaki ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga. Taimi ko ē naʻe kole ai he faʻē ko ē ʻa Sēmisi mo Sione, Sīsū, kātaki muʻa kapau te ke hoko ki ho puleʻanga, pea takitaha e ongo tama ni ho tafaʻaki. Pea ko ia ʻiate kimoutolu, veesi 44 mo e 45. Pea ko ia ʻiate kimoutolu ʻoku loto ke ʻeiki, pe taki, ke hoko ia ko e tamaioʻeiki ʻa kimoutolu kotoa pē. He naʻe ʻikai haʻu e Foha ʻo e Tangata ke tauhia, ka ke tauhi, pea ke foaki ʻene moʻui ke huhuʻi ʻa e tokolahi. Loma vahe 12 pea mo e veesi 10, ke mou feʻofaʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻofa fakakāinga, ʻo mou felotoleleiʻaki ʻi he feʻapaʻapaʻaki ʻiate kimoutolu. Ko e fakaʻamu eni, ʻe ongo tangata. Ko e fakaʻamu eni ʻa Paula ki he kāingalotu ko ē ʻi ʻEfesō, ʻi he loto fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Pea ko hono ʻuluaki eni ʻe tuʻo fitu hono toutou fakamanatu ʻe Paula ki he kāinga tui, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e fekāingaʻaki mo Kalaisi, fefakavaivaiʻaki ʻiate kinautolu. Sai, tau hanga leva ʻo fakatafe mai foʻi fakakaukau ko eni mei he fakatokolahi. Ē? Mei he fakatokolahi ko eni, mei he akonaki ko eni ki he siasi, ki he tauhi vā ko eni ʻa e husepāniti mo e uaifi. ʻOi fanongo, kapau ʻe ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fakaʻapaʻapaʻi mo tokaʻi e ʻOtua ʻi hoto vā fakafoʻituitui, ʻi hoto vā mo hoto husepāniti pe ko e uaifi, pea ke tau fie hoko ko ha tamaioʻeiki pe ko ha sevāniti ʻi he ngaahi fatongia ngāue, pe ko e taki fāmili, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau hoko ai ko e kau tataki, ko e foʻi faingataʻa moʻoni ke tau fehangahangai ʻi he uaifi, pea mo e vā e uaifi mo e husepāniti. Ko e foʻi meʻa faingataʻa ia ke tau fakavaivai. Kuo pau ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamuʻomuʻa pea hoko e ʻOtua ia ko e senitā ia ʻi he tauhi vā ko eni, kae lava ke laka ki muʻa, lava ke hoko e fāmili ko ha fāmili ʻoku melino, fāmili ʻoku uouongataha. Ko e akonaki ko ē naʻe ʻange ʻe Paula ko e fakalūkufua ki he siasi ʻEfesō. Foʻi akonaki tatau pē ʻoku ʻomai ko eni. Ke ʻi loto e ʻOtua, ke muʻomuʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē, kae lava ke fai e fefakavaivaiʻaki mo e fetukuloloʻaki ko eni. Mālō ʻaupito ʻEletā. Mālō, mālō Samuela e. Meʻa pē ʻoku mahino kiate au pea mei hoʻo tānaki, ko e fatongia fefakavaivaiʻaki, ʻoku ʻikai ko ha fatongia ia ʻo ʻota maʻa e siasi, ta ko e fatongia ia maʻa e ʻOtua, ē. Mālō ʻaupito, mahino ʻaupito e anga e tuʻu e fakakaukau. Ki he faifekau, ʻi he mahino ai fiemaʻu ke tau fetukuloloʻaki. Kiʻi fakatalanoa mai muʻa ki he founga totonu ke tau mahinoʻi ai ʻa e fekau ki he ngaahi uaifi ke nau fakavaivai ki honau husepāniti. Mālō. Mālō ʻaupito Toni pea mālō ʻaupito Samuela, fakamaama mai e konga ʻuluaki. ʻOku lave foki eni he tohi ko ē ʻEfesō vahe 5 veesi 22, ʻuluaki Pita vahe 3 veesi ʻuluaki pea mo e 5, ʻEfesō vahe 6 veesi 7, Kolose vahe 3 veesi 18. Te u lau atu pē, tuku pē muʻa ko te lau atu he paaki foʻou ia e tohi ʻEfesō vahe 5 veesi 21 mo e 22. Mou feanganofoʻaki ʻi he ʻapasia kia Kalaisi. ʻA e kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti, ʻo hangē ki he ʻEiki. Pehē leva ʻuluaki Pita ia vahe 3 veesi ʻuluaki. Ko kimoutolu ʻa e kau fefine foki, mou fakavaivai ki homou ʻunoho ʻomoutolu. Koeʻuhi ka ai ha niʻihi ʻe ʻikai talangofua ki he folofola, ke liliu mai ʻa kinautolu foki ʻi he anga ʻo e moʻui ʻa e kau fefine ʻo taʻekau ʻa e folofola. Kolose vahe 3 veesi 18. ʻA e kau fefine, fakavaivai ʻa kimoutolu ki homou ʻunoho ʻomoutolu, he ʻoku ngali ia ki he ʻEiki. ʻA ia leva ʻoku ne ʻomai leva e fakakaukau ko eni. ʻA ia ko e fefakavaivaiʻaki pe ko e feanganofo. ʻA ia leva ʻoku ne ʻomai hangē ko ia ki he ʻEiki. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ia ʻo tala mai pe ko e fatongia ia ʻo e ʻunoho ia, ke tatau pea mo e ʻEiki. ʻA ia leva ko e kapau ko hono ʻuhinga ia, tā ko e fakavaivai, tā ʻoku taau e fakavaivai ʻa e fefine ia ki hono ʻunoho, ʻuhinga he ʻoku ne ʻamanaki ko e fatongia e ʻunoho ia ʻoku tatau pea mo e ʻEiki. ʻA ia kapau ko hono definition ia ʻo e ʻunoho. Kapau leva ko ha husepāniti ia ʻoku tau pehē, ʻoku ʻiteʻi, tau hohaʻa, ʻoku ne ngāueʻaki ia ke abuse, ē? He ʻoku ʻikai ko ha faingamālie eni ia ke pehē ke hanga he folofola fakaʻatā mai e ngaahi kovi ia ai, ē? Ke pehē ke angavaivai mai ko ē ʻa e ngaahi uaifi ia ko ē ki he ngaahi husepāniti. Lau ʻe nautolu ko honau faingamālie. ʻIkai, mole ke mamaʻo. He ko eni ia ʻoku ne ʻomai he ʻaposetolo ia, ko hono definition ko e ʻunoho ia ʻo hangē ki he ʻEiki. ʻA ia ko e angavaivai ko ē ki he husepāniti ʻo tatau pea mo e ʻEiki, ko e ʻulu ia. ʻOku ʻofa, ʻoku angavaivai, ʻoku faʻa kātaki. ʻA ia ko e natula ia. Kae lava leva ke fai e feanganofoʻaki pea mo e fefakavaivaiʻaki. Kae lava leva ke maʻu e melino. Pea ʻoku ou tui au ko ʻene hanga ko ē lau ko ʻene fuluti ia ʻa e nofo ko ia ko ē ʻi he fāmili. Kae tuku ke fakaʻosi ʻaki ʻa e akonaki ʻa e ʻaposetolo ʻia Filipai, vahe 2, veesi 7 pea mo e 8. Ka naʻa ne fakamasivesivaʻi ia ʻe ia ia, ʻo ne toʻo kiate ia e tatau mo e tamaioʻeiki pea fanauʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea kuo ʻilo ia ʻi he tatau ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, pea talangofua ia ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he ʻakau. Ko e definition ko ē ko e husepāniti ē. Naʻe ʻai ia ʻe Kalaisi. Pea ʻoku taau leva e fakavaivai. Tā ko e fakavaivai ia ko ē ki he ʻunoho pe ko e husepāniti, ko hono definition eni. ʻA eni ko ē naʻe ʻai ʻe Kalaisi kiate ia. Kau ngaahi husepāniti, ko hotau tala ē. ʻA e moʻui ko ē ʻa Kalaisi naʻa ne ʻai ʻe ia ia e tatau e tangata. ʻOsi feʻunga anoa pea ne hifo mai. Fakamoʻulaloaʻi ʻe ia ia ʻo talangofua ki he mate. Ko e hā? Ko e ʻuhinga pē ko ʻene ʻofa. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia, tānaki atu ai. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hoko. ʻA ia ko e kaveinga ʻaho hoko pe ko hono ʻulu. Ko e siasi ko e fefine mali ia ʻo Kalaisi. ʻOku konga ua eni ka ko e konga ʻuluaki, ʻe tau ʻuluaki te mo lave loa pē ki ai, ka u tuku e faingamālie ko eni ki he ʻeletā. Ke ne talanoa mai ange ki he ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e siasi ko e fefine teuteu ki he taʻane pea mo Kalaisi. Mālō, Samuela. Mālō, ʻEletā. Ne ke hanga foki ʻo lau mai veesi tefito ʻe vahe 5, veesi 25 ki he 27. Pea ko e konga ko eni ʻoku toe fakakau atu ki ai mo e veesi 29. ʻIsikeli vahe 16 veesi ʻuluaki ki he 14. Ka ʻi he veesi tefito, vahe 5 veesi 25 ki he 29. Hanga eni ʻe Paula ʻo fakafuo mai heni ʻa e foʻi fakatātā ʻo e taʻane pe ko e mali ʻa e siasi. Foʻi fakatātā ko eni ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai ai ʻa e fekāingaʻaki e siasi pea mo Kalaisi. ʻOku tā mai leva heni ʻe Paula e ngaahi ʻīmisi mali, mo e ngaahi anga fakafonua e kuonga muʻa. Pea mo e fakatātā ko ia ʻo e siasi, ko e fefine taʻane ia. Ko Kalaisi leva ʻa e tangata taʻane. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi nāunau. Ko e foʻi fakafetuʻutaki pe ko e fekāingaʻaki ko eni ʻa Kalaisi pea mo e siasi, ʻoku ʻi ai leva hono ngaahi nāunau, hono ngaahi tuʻunga, mo e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi, fai maʻa e siasi. Pea ʻoku ʻomai heni ʻe he tangata faʻu lēsoni e ngaahi poini heni. ʻUluaki, veesi 25 ia, ʻoku ne ʻofa ʻi he siasi ko hono hoa taʻane. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamahino mai heni, ko e loto e ʻEiki, ko ʻene ʻofa, ko ʻene manako, senitā kotoa he siasi. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ne ʻofa moʻoni ai. Ua, naʻe foaki ʻene moʻui. Foaki ʻene moʻui, ke totongi ʻaki e taʻahine taʻane. Veesi 25 pē ʻoku toe lave ai pē ki he konga ko ia. Hono tolu, ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi e taʻahine taʻane. ʻOku ne hanga ʻo fakamaʻa, fakahōifua, pea fakatapui, veesi 26 ia. Pea ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakafehokotaki heni ʻa e founga teuteuʻi ko eni mo e founga fakamaʻa ko eni, ki he fou ko ē ʻi he vai papitaiso. Ko e poini hono fā, veesi 26 ai pē, ʻoku ne fai e ngaahi lea fakapapau. ʻOku fai he ʻulu e siasi pe ko Kalaisi, pe ko e tangata taʻane, ʻa e ngaahi talaʻofa, pe ko e ngaahi palōmesi, maʻa e taʻahine taʻane pe ko e siasi. Pea ko hono nima leva, ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi mo sani e taʻahine taʻane ki he ʻaho taʻane. Veesi 27. Veesi 27, koeʻuhi ke ne ʻatu ia ko e siasi kuo teunga lahi, pea ʻikai hano ʻila, pe ha feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha, ka koeʻuhi ke māʻoniʻoni, pea taʻe hano mele. ʻOku fanongo, ko e fakaʻamu eni pea mo e ngāue eni ʻa Sīsū ko e ʻulu ia e siasi, ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Pea mo e siasi ko hono sino hā mai ʻi māmani. Ko eni, ko e ʻuhinga ke tau hoko haohaoa, tau fakaʻofoʻofa, ʻikai ha ʻila, ʻikai ha mele taha, ka tau māʻoniʻoni ʻia Sīsū Kalaisi. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻEletā. Mālō ʻaupito, ʻEletā, hono fakamaama mo hono fakaʻataʻatā mai e fakakaukau. ʻOku fakamālō lahi ki he ngāue ʻoku ke hanga ʻo tuku mai. Ka ʻi he faifekau, ko e fehuʻi ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu kiate koe ke ke talanoa mai ki ai. ʻI he taimi ʻoku mahino ai kiate koe ʻa e fakatātā ʻoku holi mai ʻa e ʻEiki ke taʻane pea mo hono siasi, ko e hā ʻa e ongo ʻoku ke maʻu mei ai, pea ko e hā ʻa e fakalotolahi ʻoku ke lava ʻo fai ki he kāinga he kuonga ʻoku tau lolotonga moʻui ai? Mālō. Mālō ʻaupito, Politoni. Fakamālō ki he ʻEletā Samuela he ʻomai e konga ko eni. Tau toe fanongo ki he fakamatala, tohi ko ē ʻa ʻEfesō. Ko e faʻahi pē eni ʻe taha ʻoku talanoa ki ai. ʻOku ou manatu ai ki he kiʻi hopo naʻe fai. Pea ʻosi ko eni ko ē, mahino ko ē kuo tautea ngāue pōpula ʻa e fakaʻilo. Pea ko e ʻeke atu ki ai pe ʻoku tukuange he fakamaau hano faingamālie, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe lave ki ai. ʻIkai ke lea ia, talaange ka, ʻikai ha meʻa ia ʻe fie lea ki ai. Ē? Pea ko e hangē ko ē ʻoku ou fakakaukau ko ē ki heni, ki he fakamatala ko eni. Ko e ʻOtua ko Sīsū eni ko ʻene ngāue. ʻUluaki pē ko e ʻofa. Pea ko e uho foki e mali, ko e ʻofa. Ka kapau ko ha mali kuo faʻo ki ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa. Tau ʻikai ke ʻilo, tau ʻilo tautolu pe ko e hā. Ko eni ko Kalaisi, ko e faʻahi pē eni ʻe taha. Ka ʻoku ne hanga ʻo foefoaki. Ngaahi mali foki ʻoku lahi ngaahi meʻa ia. Totongi e fuʻu koloa ia pea mo e hā. Fai kotoa pē he tafaʻaki, fai tafaʻaki pē eni ʻe taha. ʻOku ou fie lave ki he tohi ko eni ko ē ʻa, ki he tohi ko eni ko ē ʻa ʻIsikeli vahe 16, ē? Vahe 16, veesi ʻuluaki ko eni ki he 14. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua eni ki Selusalema, mo Siuta, ē? Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻata tatau. Kapau ʻe mahino eni. Kole atu houʻeiki fanongo, ke mou lau e ʻIsikeli 16 veesi ʻuluaki ki he 14. Pea ko e ngaahi lea ia ai, fakaʻofa. Fakaʻofa, ē? ʻOku pehē ʻe veesi 4. Pea koeʻuhi ko ho faʻeleʻi, he ʻaho naʻe fanauʻi ai koe, naʻe ʻikai tā ho uho. Naʻe ʻikai kaukauʻi koe ʻi ha vai ke fakamolū koe, naʻe ʻikai ngaohi ʻaki koe ha māsima, pea naʻe ʻikai ʻaupito fakakofu koe. Naʻe ʻikai ha mata ke ʻofa kiate koe, ke fai ʻa e ngaahi meʻa ni kiate koe, pe manavaʻofa kiate koe. Ka naʻe lī atu koe ki he vao ʻataʻatā. Pea toe hoko atu, ʻi heʻeku ʻalu atu kiate koe pea u mamata, naʻa ke fakalielia pē ʻi ho toto. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mata. Faʻahi pē eni ʻe taha ʻa e ʻOtua. Fāmili, kapau ko e mahino eni kiate kitautolu, kapau ē ko e holi mai ʻa e ʻOtua, ʻo aʻu pē ki heʻene teuteuʻi kitautolu, ke toe haʻu, ke toe maʻu kitautolu kiate ia. Faʻahi pē ʻe taha fai ʻe ia. Ko e hā nai haʻata lau, ko e hā nai haʻata tali. Meʻa eni he ʻikai ke hounga kiate kitaua. ʻA e ngāue pē ʻoku fai ʻe Kalaisi maʻau pea mo au. Taʻetotongi ʻa e meʻa hono kotoa. Kapau ʻe ʻeke atu kia koe pe ʻeke mai kiate au, ko e hā haʻata lau ki he ʻofa pehē? Pea ko e folofola eni ko ē ʻa Sihova, ne u pehē kiate koe, lolotonga hoʻo kei panitoto, ke ke moʻui pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia, mahalo te ne taʻetali ʻa e hohoi mai ko eni ʻa Kalaisi. ʻUhinga heʻetau mahino, ʻoku ʻikai ko ʻetau manavahē, ka ko e ʻuhinga ko ha ʻofa pehē ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu kiate ia. Ha toki husepāniti pehē ki hono uaifi. Pea fakataipe ki ai ʻa Kalaisi ki hono siasi, kia koe pea mo au. Mahalo ko e fakakaukau pē ia, ofoofo ʻetau moʻui ʻa kitautolu ia, ʻi ha ʻofa pehē ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga tangata. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e fakamaʻalaʻala e tafaʻaki ko ia, ʻulu ni ʻa e ʻofa ko e kotoa ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Tau hoko atu ki he ʻaho hoko, pea kole pē ki he ʻeletā ke ke fakatalanoa mai ange ki he ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo e fakatātā ʻo e mali, he taimi naʻa ne talanoa ai ki he kāingalotu ʻi Kolinitō. Mālō ʻeletā. Ko e veesi tefito eni ko 2 Kolinitō vahe 11 veesi ʻuluaki ki he 4. Fakamolemole ka ke toki lau ia ha taimi faingamālie. Ka te u fie toʻo atu pē ʻo lau atu e veesi hono ua. ʻA ia ʻoku pehē, he ʻoku ou fuaʻa kiate kimoutolu ʻi he fuaʻa fakaʻotua, he kuo u fakanofo ʻa kimoutolu ki he ʻunoho pē taha, koeʻuhi ke u ʻatu ai ʻa kimoutolu ko e kau tāupoʻou māʻoniʻoni kia Kalaisi. ʻI he veesi tefito ko eni ʻo e ʻEfesō vahe 5 veesi 25 ki he 7, naʻa tau kamata foki mei he konga ko eni naʻa tau toki talanoa mei ai ko e konga ʻuluaki ia. Ko e tau aʻu mai eni ki he ngaahi ʻelemēniti fakaʻosi ko ē ʻo e ngaahi ouau taʻane ko ē fakakuonga muʻa. Naʻe fakamatala pea naʻe tohi ko ē ʻa Paula ko ē ki ai, ki he kāinga ʻEfesō, ʻia ʻEfesō vahe 5 veesi 27. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi poini ko eni ʻoku ʻomai he lēsoni. Naʻe hanga ʻe, ko Kalaisi ko e tangata taʻane ia. ʻA ia naʻa ne fai ʻe ia e totongi huhuʻi. Totongi huhuʻi maʻa e siasi, pe ko e taʻahine taʻane. Ua, ʻoku ne teuteuʻi foki e kātoanga taʻane. Pea ko e teuteuʻi ko eni, ʻoku toe fakafou atu pē ia ʻi he ngaahi founga fakamaʻa mo e fakatapui ʻo e fefine taʻane naʻa tau toki lave ko ē ki ai ki he konga kimuʻa ange. Pea ko e konga eni ʻoku ou mahuʻinga ai e konga hono tolu. Ko e ʻaho ko ē ʻe fai ai e kātoanga taʻane pe ko e kātoanga mali ʻa e taʻane ʻa Kalaisi pea mo hono siasi, ē? Ko e ʻelemēniti fakaʻosi eni. Ko ʻetau fononga ko ē he ngaahi ʻaho ni ʻoku tau sioloto atu, tau ʻamanaki atu. Ko e kau Kalisitiane, ko kitautolu kuo fakamoʻui kitautolu ʻe he taʻataʻa ʻo e Lami, tau sioloto atu ki he kātoanga mali ko eni. Ko e kātoanga taʻane ko eni, ʻi ha foki mai hotau ʻEiki. Ko Kalaisi eni pe ko e tangata taʻane, ʻoku ne foki mai ke fakahoko ia ki hono siasi. Pea hoko e siasi, ko e fefine taʻane ia maʻana. Kolose vahe ʻuluaki veesi 22 mo e, veesi 21 mo e 22. Pea ko kimoutolu naʻe ʻauha ko e ngaahi fili ʻi muʻa ʻi loto ʻi he ngaahi ngāue kovi. Ka ko eni kuo fakalelei ʻi he sino ʻo hono kakano, ʻi he mate, koeʻuhi ke ne ʻatu ʻa kimoutolu ʻoku mou māʻoniʻoni mo taʻemele, mo taʻevalokia ia ʻi hono ʻao. ʻE fāmili, ko e tuʻunga eni ko ē, ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku fai maʻa e siasi, pea maʻa e taʻahine taʻane. Fai hono lelei taha ʻi he ʻofa. ʻUluaki eni, ko e hifo tuku ʻene moʻui ke huhuʻi kitautolu. Huhuʻi e taʻahine taʻane. Fai ai hono fakalelei ke aʻu ki ha tuʻunga haohaoa, māʻoniʻoni, taʻemele, ko e ʻuhinga kimuʻa ke fakahoko ʻa e kātoanga taʻane ko eni ʻi haʻane toe foki mai. Mahalo ko e fakakaukau pē ia, ʻEletā, ʻoku mahuʻingaʻia he konga ko eni, mālō. Mālō ʻaupito Samuela e fakamaʻalaʻala e tafaʻaki ko ia. ʻA e tuʻunga e mali ko e ʻofa ʻa Kalaisi, ko e ʻoku ne talanoaʻi mai ia ʻi he ʻata ʻoku lahi. ʻo aʻu ki he pekia ko hotau fakamaʻa. Mālō ʻaupito. Kae tuku ange fakakaukau ko eni Faifekau ke ke talanoa mai pe ʻoku ʻi ai ha talanoa fakatātā ʻa Kalaisi felāveʻi pea mo e taʻane ʻi he ngaahi kosipeli te tau lava ʻo ako mei ai ha lēsoni. Mālō ʻaupito, ē. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa mahino pē he talanoa ko ē ki he kau taupoʻou ko eni ko e poto, ʻa e fakahingoa mo e kau taupoʻou vale. ʻI he kosipeli ko ena ʻa Mātiu vahe 25, lēkooti ai e talanoa ko eni. Ē? Ka ko e ʻomi foki eni he ʻaposetolo pea ʻoku ʻai mali he ko e meʻa lahi ia ʻi he kuonga ko ē. Ē? Ko e meʻa naʻe hanga ki ai e tokotaha kotoa pē pea mo e ouau, hangē ko e ha ouau kātoanga ʻoku lahi. Kae tautautefito ki he ʻaho pea mo e ʻe hoko mai ko ē e tangata taʻane. Teuteu ʻenau kiʻi fefine ke haohaoa, ka maʻu. Tā ʻoku ou tui ʻoku kei aʻu pē ngaahi meʻa ko ē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Teuteu ke foaki ai ia. Pea ʻoku ne hanga leva ʻe he talanoa fakatātā ko eni ʻa Mātiu ʻo ne ʻomai. Tau ʻilo kotoa pē kitautolu e talanoa ko eni. Naʻe ʻi ai e toko 10, naʻa nau haʻu mo kinautolu ʻo tatali. ʻUhinga he ʻoku toloi e haʻu ko ena ʻa e taʻane, pea ʻoku ke nau faʻa ʻilo. Ka ʻoku ou tui, ko e hā ha lēsoni ke tau ako pea mei ai, ʻuhinga ki he foki mai ko eni ko ē ʻa e taʻane, ʻa Kalaisi. Fakatokangaʻi ange ko e taimi ni, ʻoku ne kei hanga ʻo teuteuʻi kitautolu. ʻOku ne hanga ʻo fakanaunau kitautolu, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, fakamaʻa kitautolu. Ngāue kotoa ko ē ʻoku ne lolotonga fai. Pea ʻoku ne ʻamanaki mai ke ne haʻu ʻoku tau mateuteu ange. ʻO hangē ko e kau taupoʻou ko eni ʻe toko nima poto. ʻUhinga ʻoku ne fakataipe eni ia ki he siasi. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē naʻa nau teuteu. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku pau ko e ʻaho ia ʻoku nau hanganaki ki ai, ʻa e ʻeiki taʻane. Pea naʻa nau tokonaki eni. He ʻoku fakataipe lolo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa na fakatou fonu pē. Ka ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke lahi. ʻUhinga he ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga. Kapau ʻe ha meʻa mahuʻinga, pea ʻoku mahino ʻene mahuʻinga kiate koe pea mo au. Hoʻo tokonaki. He ʻoku ʻikai ko tuʻa ē ʻoku ne hanga fakahoʻata mai eni. Ngalingali. ʻOku tau ʻata pē tautolu mahalo ki tuʻa. ʻOku tau liliu, pe ʻoku tau maʻa, ʻoku tau Kalisitiane, ko e fefine kitautolu, ka ko e meʻa ʻoku fakaʻamu mai ki ai ʻa e tangata taʻane ko loto. ʻOku ʻikai ko tuʻa pē. Ko ʻene haʻu kuo pau. Pea ʻoku ne ʻamanaki mai kia koe pea mo au. He ʻikai ke te fai ha ō ia ʻo kole ho. He kapau ʻoku tau mahuʻingaʻia ʻi heʻene haʻu e ʻeiki taʻane, ʻa ia ʻe fakatefito mei ai ʻa e meʻa ʻoku ta mahuʻingaʻia ai ʻi he taimi ni. Telia naʻa hoko mai ia, pea ko e tau toloi. ʻA ia ʻoku ne fakatokanga mai kitautolu fāmili, ke tau nofo maʻu. Pea tutu ʻetau kiʻi maama ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Mo hono Laumālie, kapau naʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻe he siasi. Ko e tohi ʻa e tangata naʻa ne pehē ʻi he siasi pē. Ko e fiemaʻu lahi taha ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni, ka ko hono Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ʻoku tau lele maha holo pē. He ʻikai ke lava ulo ʻetau kiʻi maama. ʻIo, mahalo pē ʻi tuʻa ʻoku tau mateuteu, ka ko loto. ʻOku ʻikai ke lava ia ke tau mateuteu. He ko e fuoloa ange ʻetau tatali, pea ko e meʻa ʻe hoko leva. Te tau tulemohe. Pea ʻikai ke tau ʻilo ʻa e hoko mai e ʻeiki taʻane ki hono siasi. Ko e pole ko ē kia au mo koe. Te tau lava fakaʻatā. He kapau ko eni ko e anga eni natula ko e mali, fai kotoa pē ʻe he tangata taʻane. Fai e teuteu, fai pea mo e fakamaʻu, fai pea mo e ngaahi palōmesi. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku toe ʻi he ouau mali ʻa ʻene foki mai. Ngaahi meʻa kotoa kimuʻa, maumau taimi. Kapau he ʻikai ke ta ki he konga fakaʻosi. Pea kapau kuo fai kotoa pē ʻe Kalaisi, fāmili. Ko e hā nai ha meʻa, ko e taʻu eni ʻe fiha ʻeta teuteu. Pea ʻikai ke ta aʻu kitaua ia ki he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai, ʻoku ta maau, mo ta mateuteu ki ai. Ka ta foki ʻi loto mamahi, ʻo hangē ko e kau taupoʻou vale ko eni ʻoku fakahingoa ʻi he tala fakatātā ko eni ʻa Mātiu. Mahalo ko e fakakaukau pē ia. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e fakatalanoa mahino ki he fakakaukau ko ia. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hoko ʻEletā. Ke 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 hanga muʻa ʻo kiʻi talanoaʻi mai ange ki he mafai ʻo e husepāniti ʻi he kuonga ʻo Paula pea mo e akonaki ʻa e ʻaposetolo ki he founga totonu ke tau tauhi ai hotau ngaahi uaifi. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ʻoku kole pē ke ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahino, pea mo ha fakakaukau ʻi hoku lelei taha ki he konga ko eni, ko e konga mahuʻinga eni. Pea kapau ke meʻa mai he efiafi ni ʻoku kei maʻu ʻia koe e faʻahinga fakakaukau ko eni ko ē ʻi he kuonga ʻo Paula. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ʻi he kuonga maama, pea ʻoku tau ʻiloʻi ʻa Kalaisi. Pea tuku pē ke hanga he folofola ʻo fakahā mai e fakakaukau faka-Kalaisi kiate kitautolu he anga e tauhi vā ʻi he husepāniti pea mo e uaifi. Ko e kuonga foki ko eni ʻo Paula, tau sio ai ki he ʻulungaanga faka-Siu, ko e puleʻanga foki tuifio ai e faka-Kiliki mo e faka-Loma. Pea takitaha ʻi ai pē ʻa ʻenau ngaahi fakafōtunga mo e anga ʻenau ngaahi ouau, ko ʻenau ngaahi kātoanga mali, mo e ngaahi lao tuʻutuʻuni, ki he anga ko ē ko ē hono tauhi ʻe he husepāniti ʻa hono vā ki hono uaifi. Pea te tau maʻu ʻe tautolu e ngaahi fakamatala kehekehe ki ai. Ka ʻoku fakahā mahino mai heni, ko e tauhi mali ko eni ʻo e kuonga ko eni ko ē ʻa e kau Kalisi. Kapau ko ha fefine ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ko ha fefine pehē ʻoku ke tuʻunga māʻolunga ʻi he nofo ʻa e fāmili mo e sosaieti, ko koe ia ʻe fufuuʻi. ʻOku ʻi ai ho loki makehe pē ia ʻoʻou. ʻE tauhi ai koe pea ʻikai ngofua ke hū ha taha ia ki ai, ko ho husepāniti pē. Pea kapau te ke hū ki tuʻa koe fefine, uaifi, ko hoʻo ʻalu ki kolo pe ko e, ʻoku tapu ia ke ke toe lea koe ki ha taha, ke ke tuʻu ʻo toe fakatalanoa ki ha taha. Ko e faʻahinga ʻātakai eni naʻe nofo ai ʻa e fefine pe ko e uaifi Kiliki pe ko e Kalisi. ʻI he Siu. Ko e sio ko ē ʻa e Siu, tautautefito ki he kakai tangata, ki he fefine, sio lalo, māʻulalo ʻaupito e fefine ia ki he anga ko ē tuʻunga ko ē nofo fakasosaieti. He ko e meʻa eni ʻoku mālie pea toe hangē ʻoku fakalavea loto ki he fakakaukau ko eni ʻa e kakai tangata Siu. Ko ʻenau lotu ko ē he pongipongi, ʻoku ʻi ai e kupuʻi lea ko eni heʻenau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe, ko e ʻikai ke u hoko ko ha Senitaile, pe ko ha pōpula, pe ko ha fefine. Mou vakai ange ki he tuʻunga ko ē fefine ʻi he sio ko ē ʻa e kakai tangata Siu. ʻI he lao faka-Siu, ko e fefine ʻoku ʻikai ko ha meʻa moʻui ia. Ē? Ko e meʻa pē ia. Ko e meʻa noa pē ʻi fefine ia. Ki he anga ʻenau sio. Hala haʻane totonu pe ko haʻane moʻoni fakalao. Ko e fefine, ko e taha pē e ngaahi koloa ʻa e husepāniti ke fai ʻaki hono loto. Pea ko e vete mali he kuonga ko eni ʻo Paula, haʻu e faingofua. Ko e kehe pē ha tohi mei he lāpai, pe ko e taulaʻeiki, pe ko e faifekau. Fakamatalaʻi kakato mai he tohi ʻa e taulaʻeiki ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku taʻefiemālie he husepāniti. Pe ko e ʻuhinga ko ē ke lava makatuʻunga ai ʻa e vete ko hono mali. Pea ko e ngaahi ʻuhinga ko ia, kau he ngaahi ʻuhinga laulaunoa ʻetau fanongo ko ē he ngaahi ʻaho ni. He ko e taha hono ngaahi ʻuhinga, ko e ngaahi ʻuhinga ko eni, kapau ʻe ʻiloʻi ko ho husepāniti ʻoku ke talanoa ki ha tangata he hala, kau ia he ʻuhinga ʻe veteʻi ai koe. ʻUhinga taha, kapau te ke hanga uaifi, ko e ʻuhinga eni ki he uaifi ko ē faka-Siu. Kapau hanga e uaifi ʻo fakamāsima e meʻatokoni ʻa e husepāniti ʻo fuʻu kona, kau ia he ʻuhinga ʻe lava veteʻi ai koe. Mou fakakaukau ki he ngaahi ʻuhinga ko eni, fanga kiʻi ʻuhinga ʻoku tau sio ki ai ʻoku, ngaahi ʻuhinga ʻoku laulaunoa, ē? Ka ko e meʻa eni. Pea ko e meʻa ko ē ʻe hoko atu, ko e fai pē tohi ʻosi pea ʻoange ki he fefine. ʻOange ke ne puke fefine ʻa e tohi, pea fakahinohino leva e hala ko ē ki honau ʻapi. Ko e vete ia, ē? Tau fakakaukau ki heni ʻoku Hangē ʻoku toʻo ʻa ʻetau fakakaukau ʻi he faʻahinga tōʻonga ko eni, ka ko e kuonga eni ia ko Paula. Sai, tau sio ange ki he akonaki ko ena ʻa e ʻaposetolo ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, pea ʻoku ou tui ʻe liliu ai e fakakaukau ʻa e kakai, tautautefito kakai tangata tokolahi, ki he anga ko eni ʻa e ʻuhinga ʻo e kuonga ʻo Paula, mo e ʻuhinga ko eni e kuonga ko Kalaisi, kuonga maama. ʻEfesō vahe 5 veesi 28 mo e 29. ʻOku totonu ke ʻofa e kau tangata ki honau ʻunoho ʻo hangē ko honau sino ʻo kinautolu. Ko ia ʻoku ʻofa ki hono ʻunoho, ʻoku ʻofa ia kiate ia. He ʻoku teʻeki ai ha tangata ʻe fehiʻa ki he sino ʻoʻona, ka ʻoku fafanga ʻo fakamoʻui ia, ʻo hangē ko e ʻEiki ki he siasi. ʻE ngaahi husepāniti, kapau te tau maʻu e ʻuluaki, ʻofa feilaulau. Ko e faʻahinga ʻofa eni ko ē ʻe malava ko ē ke tolonga e nofo mali. ʻOfa fakafeilaulau, ua, ha ʻofa ʻoku fakafoʻou maʻu pē. Ke foʻou maʻu pē he ʻaho kotoa pē. Tolu, ha ʻofa ʻoku tokanga. Fā, ha ʻofa ʻoku taʻemamotu. Hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi. Ko e nofo fekāingaʻaki he mali ʻa e husepāniti mo e uaifi, ʻoku fiemaʻu ia ke makatuʻunga ia, pea tefito ia he ʻofa faka-Kalaisi. Ko e nofo ʻa fāmili, Kalaisi ko e ʻulu, ko e ʻaʻahi ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai. Husepāniti, uaifi, tānaki atu ki ai fika tolu, ko Kalaisi. Pea ʻoku moʻoni leva ongo tangata, ʻa e hiva ko ē ʻa e kau leka, fānau, ko Sīsū he fāmili, ko e ʻapi hā, ko e ʻapi ia ʻe fiefia. Ko e ngataʻanga pē ki he fakakaukau he konga ko ia, ʻEletā. Mālō ʻaupito. Mahino ʻaupito e anga e fakamatalaʻi ʻo e ngaahi tuʻunga ko ia ʻo e tauhi ko ia ʻi he konga ko eni, ʻo e fāmili pea mo e uaifi. Kae tuku ange faifekau ke ne kiʻi fakalavelave mai muʻa ki he fakakaukau ko eni, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa Kalaisi ko e sīpinga ia ke tau tauhi ai hotau ngaahi hoa. Tatau pē ki he husepāniti mo e uaifi. Ko e hā nai ʻa e founga te tau lava ai ʻo fakafōtunga totonu ʻa e fakavaivai pea mo e ʻofa ki hotau ngaahi hoa? Mālō ʻaupito, Ueletoni. Pea ʻoku manatu ai ki he fuofua taʻu ko ē ʻemau lele mai ki Fisi ʻo fai e kiʻi okooko ko eni he ʻapiako Tohi Tapu. Pea ʻi ai mo e lēsoni he taimi ko ē naʻe toʻo ko e lēsoni ki he fāmili, ē. Pea ko hono moʻoni naʻe ʻai kehe e anga ko ē, ko e anga e maʻu ʻi Tonga, pea tau kei tupu hake pē foki ai, pea mo e anga e fanga maʻu faka-Tonga, pea mahalo naʻe ʻohovale hoa ia, pea foha pea mo e fefine, ʻosi he taha ʻemau kalasi. Pea u haʻu ʻo ui kinautolu pea u kole fakamolemole, ē? Pea u kole fakamolemole ʻuhinga ko e, he hala ko ē ʻeku maʻu mo ʻeku anga ko ē treat kinautolu, ē? Pehē pē ki he uaifi. Hala lahi. ʻUhinga ko e mau haʻu pē mei Tonga haʻu ko ako, ʻoku ʻi ai e lēsoni ko ē ki he fāmili. Pea ko ʻene kinai ko eni ko e fakakaukau ko eni ko ē ki he vā ʻo e husepāniti pea mo e uaifi. ʻA e fehālaaki lahi ʻa e anga ʻeku maʻu. ʻOku ne ʻomai heni ko e, ʻikai toe ha founga ia heni. Ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa Kalaisi, ko e sīpinga ko ē ke tau tauhi. Pea naʻe lave mai ʻa ʻEletā ʻo ne lau e veesi, he ko ia ʻoku fehiʻa ko ē ki hono uaifi. ʻOku fehiʻa pē ia ki hono sino ʻoʻona. ʻA ia leva, tatau pē pea mo Kalaisi, kapau leva ko e ʻiuniti siʻisiʻi taha foki ko ē ʻo e siasi ko e fāmili, ʻiuniti siʻisiʻi taha ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻohofi ʻe he fili, ne ʻohofi pē fāmili. He kapau ʻe ʻikai ke maʻu e uouangataha ia ʻi he husepāniti pea mo e uaifi ʻi ʻapi, pea ko ʻena hoko mai pē ko ē ki he siasi, ko e meʻa pē ʻe fai. ʻE hoko ai pē ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai e fakavaivai ia ʻi he, ʻe hoko mai pē ko ē ki he lahi siakale ʻe lahi ange he siasi. Ko e meʻa tatau pē ia. Ka ʻoku ou tui au ko e sīpinga ko eni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Kalaisi. ʻA e fakavaivai ʻa e siasi kiate ia. ʻO hangē ko e fakavaivai ʻa e uaifi ki he husepāniti, ko hono ʻunoho, pea ko hono fatongia leva ʻoʻona ia ko e ʻofa, tokonaki, maluʻi. ʻA ia he kapau he ʻikai ke fakahoko leva ia ʻoku motu leva ʻa e anga leva ko e fekauʻaki ia ko ia. Manatuʻi pē naʻa tau kimuʻa e ngaahi kupu ko eni ko hotau sino. He ʻikai ke lava ke kē nima ia pea mo e pea mo e vaʻe, pea mo e telinga. He ko e taimi ko ē te na kei ai naua, ko e fuʻu sino pē ʻoku kau fakataha, ko ia pē ʻoku holafa. Ka pehē vaʻe ʻikai ke toe ʻalu ki ʻuta, ka pehē ngutu fanga fakatapu ʻikai ke toe kai ia. Ko e sino ia ʻoku fuahia. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau tatau ē, ʻoku pehē ʻa Kalaisi. Ko ʻene ʻofa mai eni ko ē kia tautolu eni, ʻoku ne tokoniʻi, ʻoku ne maluʻi kitautolu. Pea ʻoku totonu leva ke tau, kapau leva ko hono ngaahi kupu kitautolu. Neongo ʻoku kau ai pē husepāniti mo e uaifi, ko e hangē fakataipe ki he siasi. Ko e hā leva ha meʻa te u toe ʻeke ai pē au ia mo ia. Hili ko ia ko Kalaisi ko e ʻulu ia, ʻoku ma fakamalumalu pē ai. Ko e hā e meʻa ʻe ʻeke ai nima ko ē mo e nima ko ē. Ko e hā ʻe ʻeke ai kiʻi kupu ko ē ʻa e uaifi pea mo e husepāniti. Pea ʻoku ne toe ʻomi ki he fakaʻatā lahi pē ki he siasi. Ka ko ʻene melino eni ko ē ʻi ʻapi, ʻi he siasi ia, ʻe hoko ai eni. ʻA eni ʻoku ne tā mai e sīpinga ʻa Kalaisi. ʻOku ou tui ko e ako kotoa eni ia he hotau ngaahi siasi, ongo tangata. Ko e sīpinga eni, he ʻikai ke toe ha māvahevahe ia. He ʻikai ke toe ha fakafekiki ia. He ʻikai ke ʻuhinga he takitaha sio pē ki he lelei ʻa e tokotaha ko ē. Kapau te u ʻilo ko e meʻa ko ē ʻe kovi ki he tokotaha, ʻikai ke toe ʻai au. ʻA ia leva ko e ʻata eni ʻo Kalaisi, ʻene ʻofa kiate kitautolu. Pea ko e ʻata totonu eni, totonu ke maʻu he hono kakai, totonu ke maʻu ia hono siasi, ka ʻoku kamata ia mei he kiʻi ʻiuniti siʻisiʻi ko eni, ko e fāmili, ʻi he feohi ko ē ʻi ʻapi. Moʻoni pē kiʻi hiva ʻoku ou hiva ko ē he fāmili. Ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia ai. Mahalo ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu Faifekau. Pea lēsoni foʻou ʻoku ma ako ai pea mo e ʻeletā. ʻA e ngaahi meʻa kuo fakatokangaʻi kuo tōnounou ʻi he fāmili. Pea fai hono fakaleleiʻi lolotonga naʻu fakakaukau pē ʻoku ʻikai ke tau malava ke fai e ngaahi ngāue ko ia. Ka ko e akonaki totonu ia. Pea kiate au pea mo e ʻeletā pea mo e kau fanongo. Kapau teʻeki ai ke fai ha fakalelei pea mo e ngaahi uaifi, ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie lolotonga tau kei maʻu ai moʻui. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e tānaki fakaʻofoʻofa ʻoku fakahoko mai. Tau hiki ki he ʻaho fakaʻosi, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono kaveinga, ko e sīpinga kakano taha ʻo e mali. Ko e sīpinga kakano taha ʻo e mali. ʻEletā, talanoa mai ange ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻi he ngoue ʻo ʻĪteni, ki he anga ʻo e nofo mali. Mālō ʻeletā. Pea ʻoku ou tui pē pea ko e moʻua pea pehē ki he kāinga fanongo. He ʻikai ke toe ha feituʻu lelei ke kamata mei ai ʻetau talanoa mo fakakaukau ki he konga ko eni ka ko ʻetau foki pē ki ʻĪteni. Tau foki pē ki he ngoue ʻĪteni. He ko e kamataʻanga ia ʻo e fakakaukau ko eni ʻo e nofo fāmili pe ko e nofo mali. ʻIa Sēnesi vahe 2, ʻoku ʻomi heni veesi 15 ki he veesi 25, ka ʻoku ou fie toʻo mai pē veesi 24. Mahuʻinga ia e fakakaukau ko ia, ko ia ʻe tukuange ai ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē kae pikitai ki hono ʻunoho, pea te na kakano taha. Faitatau pē ia pea mo e ʻEfesō vahe 5 veesi 31. Foʻi fakakaukau tatau pē ʻoku ʻomi ʻe Paula ai. Pea ko e fakakaukau ko eni, ʻo e fakafehokotaki he mali, tukuʻau mai pē ia pea mei muʻa ʻo aʻu mai ki hotau toʻu tangata ni. Ko e nofo mali, ko e palani fakaʻotua, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. Ke hoko e mali, ke hoko e taha, husepāniti mo e uaifi, ke hoko pē ʻo kakano taha. Taha ʻi he sino, pea mo e laumālie foki. Hanga ʻe Paula heni kapau te tau fakatokangaʻi ʻo fili heni e foʻi faʻahinga natula ʻo e nofo mali ko ē kimuʻa ʻi he hinga ʻa e tangata. Pea fakaʻamu e ʻaposetolo ke hoko e foʻi nofo mali ko ia, foʻi fakafeohi ko ia, ke hoko pē ia ʻo tatau mo e anga ko ē ʻetau nofo mali ko ē ko ē he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku ne taukaveʻi mālohi ʻaupito. Ka ko e pango foki, tau nofo he maama kuo angahala, kuo fai angahala e tangata. Toe hū mai mo e tēvolo, ʻo ne hanga ʻo toe maumauʻi ʻa e nofo fāmili tokolahi. Ne ʻomi e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi pōpoaki hala ki he nofo ʻa e husepāniti pea mo e uaifi. Movetevete ai e ngaahi ʻapi tokolahi mo e ngaahi fāmili. Ka ko e fakakaukau ko ē naʻe fokotuʻu ko ē he ʻOtua ʻi muʻa ʻi ʻĪteni, ʻOku hanga he ʻaposetolo ko Paula ʻo toe taukaveʻi, ke tau fakahoko, ke tau hanga moʻui ʻaki pea tau aʻusia he anga ko ē ʻetau nofo mali he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e fakakaukau mahuʻinga ʻe ongo tangata ko ē ʻoku ou fie tuku mai kiate kitautolu, kau tangata pehē ki he ngaahi husepāniti. Ko e lave ko eni ʻa Paula, ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻi he puleʻi. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻa e fakavaivai ʻa e fefine, uaifi ki hono husepāniti, ʻuhinga ke makatuʻunga ke ke pule ai koe husepāniti. ʻIkai. Ko e fakamanatu ʻoku ʻomai ʻe Paula heni, ko e feohi feʻofoʻofani. Pea ʻe lava e feohi feʻofoʻofani ko ia, ka tau ʻomai e fakakaukau ko ē ʻoku tau talanoa ki ai kimuʻa, ʻo kapau ʻe senitā ʻa Kalaisi ʻi he fāmili, ko e feʻofoʻofani ia, ʻe hoko e feʻofoʻofani ia. Pea ka ʻikai, ʻe fefusiaki, ʻe feinga e tokotaha ke pule, pea ko e meʻa pē ʻe hoko, ʻe movetevete ai e nofo fāmili. Mahalo ko e fakakaukau pē ia ʻEletā ʻoku mahuʻingaʻia he konga ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Samuela. Faifekau, talanoa mai ange ki he fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻaposetolo ʻa e feohi ʻa e husepāniti pea mo e uaifi, pea mo e feohi ʻa Kalaisi pea mo hono siasi. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e, mahalo ko e fakakaukau eni ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni, pea ʻoku ne ʻomai eni ke tau kamata pē mei ʻĪteni hangē naʻe lave ki ai ʻEletā. ʻOku ʻomai foki eni veesi 31 ki he 33. Ē? Toe hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo toe ʻomi pē fakakaukau ko ia ʻa Sēnesi. Ko e meʻa ni ʻe tukuange ai ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē pea hoko ia ki hono unoho, pea ʻe kakano taha pē ʻa kinaua. Ko e meʻa fakalilolilo lahi eni ka ʻoku kau ʻeku lea kia Kalaisi pea mo e siasi. Ka mou takitaha ʻofa ʻa e tangata ki hono unoho ʻo hangē pē ko ia, pea ke fakaʻapaʻapa ʻa e fefine foki ki hono unoho. Toe fakatatau mai eni, ko e vā fekauʻaki eni. Naʻe fai e kiʻi seminā, ʻe nau ʻi ai pē pea mo e hoa pea tokolahi ko e kau faifekau eni. ʻE lele ko e seminā pea ko e, ʻosi seminā pea ko e fehuʻi. Fehuʻi ko e he tokotaha naʻe fai seminā. Kapau ʻe toe fakafoki ʻa taimi. Kapau ʻe toe fakafoki ʻa taimi ngaahi uaifi. Te mou kei mali pē, pea mo husepāniti he ʻaho. Ongo tangata. Ko e mahalo naʻe ko e kiʻi niʻihi ko ē naʻa nau ʻio, mahalo pē ko e nau anga pē nau. Ko e tokolahi taha ko eni ko ē ʻo e ngaahi uaifi. Naʻa nau ʻikai kinautolu. Kapau ʻe toe fakafoki ia, heʻikai ke nau mali nautolu ia mo honau ngaahi husepāniti he ʻaho. Pea ʻoku ou tui ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e meʻa ko ē. He ko e meʻa pē eni ʻe taha naʻe ʻikai lelei he fakatupu ʻa e ʻOtua. Ka te ke foki ʻo lau ko eni e tohi ko ena Sēnesi vahe 2. Naʻe lelei, naʻe lelei. Pea ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai lelei ke nofo tokotaha e tangata. Pea ko hono ʻomai ni, pea naʻa ne hanga leva ʻo ʻomai he tokotaha taau mo ia, ko e lea ko ia ʻuhinga ia, ko e fefine ko e fakamoʻui. Ko e taha pē, naʻe ʻikai ke toe ʻilo. ʻA ia leva, ko eni e ngāue ko eni ko ē ʻa e fefine ki he tangata. Pea ko e ʻOtua naʻa ne fuofua fai ʻa e ʻuluaki mali. Naʻa ne toʻo e hui vakavaka. Pea mei he tafaʻaki e tangata, naʻe ʻikai ke toʻo mei he ʻulu, naʻa haʻu ia ʻulu, pe toʻo mei he vaʻe, naʻa haʻu ia vaʻe. Toʻo pē mei he tafaʻaki, foʻi hui pē taha. Pea ko e hili ko ia pea pehē ʻe ʻĀtama, ko ʻIvi, ko e hui eni ʻo hoku ngaahi hui. ʻOku ne ʻomi leva e taha. ʻA ia leva kapau leva ʻoku taha, ʻoku taha ia. He ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki pē te na kakano taha pē ko e ʻekahati, ʻoku ʻuhinga ia ko e taha ʻi he tokolahi. Kapau ʻoku lava taha e toko ua, ʻoku lava taha e tokolahi, ʻoku lava taha e siasi. Naʻa haʻu pē ki he foʻi fakakaukau ko e principle ʻoku taha pē. ʻUhinga pē he ʻoku taha pē siasi ko e ngaahi kupu pē ʻo Kalaisi. ʻO tatau pē pea mo e taha ko ē ʻa e husepāniti mo e uaifi. Tā ʻoku malava pē ke taha. Ka ʻoku malava ia ke taha ʻi he hā? Fakaʻapaʻapa. Pea ʻofa leva ai. Ko ʻetau fakaʻamu ia. Ko ʻetau fakaʻamu ia, ke ʻoua naʻa toe hangē ko e seminā ko eni ke ʻeke ko e kau fefine kapau ʻe toe fakafoki ʻa taimi. Te mou kei mali pē mo hoʻomou ngaahi husepāniti ko ē. Ke ʻoua naʻa fakakaukau pehē. He aʻu ko ē ki he feohi he siasi. Kapau ʻoku taha ai, he ko e unit siʻisiʻi taha ia, ko e ʻomi pē taha ko ia ko ē fāmili, tamai pea mo e faʻē, husepāniti mo e uaifi, ko e ʻomi pē ʻa taha ia he siasi, tā ʻoku malava pē ke taha. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē ia ʻoku fetoʻo mai mei he konga ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau ʻa e ʻa e tānaki mahino, pea ka fakafoki hotau taimi ki he uasi ki mui, mahalo pē naʻa tau kau ʻi he ngaahi tuʻunga ko ia. Ko e pole mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia kiate kitautolu, ke tau tauhi ia. Tau hoko atu ki he fakaʻosi e fakamāʻopoʻopo, ka ʻoku ou loto pē muʻa ke u hanga ʻo lau atu ʻa e kiʻi konga tohi ko eni, pea toki tā fai mai ha fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻeletā pea fakaʻosi mai faifekau. Pea hoko atu ai pē mo ha lotu ke fakaʻosi ʻaki. Ka ko e kiʻi konga tohi ko eni ʻoku pehē ʻi he fakakaukau ko eni. ʻI he akonaki ko eni, ʻa e ako ko eni kuo tau fai ko eni he efiafi ni. Ko e fānau ako Tohi Tapu e ʻaho ni, mahalo ne nau fanongo, te nau fanongo kia Kalaisi ne toe tuʻu, ʻoku ne malangaʻi hotau vā fetauhiʻaki. Kuo fokotuʻu kitautolu ke fai ʻa e meʻa ko ia koeʻuhi, ko e taimi ʻe mahino ai kiate kitautolu ʻa e fakahinohino ʻa Paula ʻoku ne ʻomai ʻi he ʻEfesō vahe 5 veesi 21, pea mo e vahe 6 veesi 9, ʻa e ako kuo tau fai he efiafi ni, ʻi he founga ʻa Paula ʻi hono fakapapauʻi ʻa e tuʻunga lea mālie ʻo e tohi 2021. Ko e taimi ni ki he fāmili Kalisitiane, lolotonga ʻene ʻomi ʻa e fakaanga fefeka ʻo e anga e ʻulungaanga naʻe mele ʻo e tangata motuʻa. ʻOku ne toe fakamanatu foki ʻa e fakatupu ʻo ha tangata foʻou. Naʻe fakahū ia ki loto ʻi he anga tangata, ʻi he ngaahi tuʻunga e feohi naʻe mele. Mei he ngaahi tuʻunga ko eni, ʻoku fakahoko ʻe he kāinga tui ha ivi foʻou, pe ʻoku fakahoko ʻa e ivi foʻou ki he kāinga tui ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo ha sīpinga foʻou ʻo e anga ʻia Kalaisi. Kuo tukuange, ʻa ia ʻoku tuhu atu ia ki hotau fakahoko ʻa e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ki hono kakai pea mo e māmani. Tuku atu ai pē faingamālie ko eni ki he fakamāʻopoʻopo ʻuluaki. Pea mo e fakamāʻopoʻopo hono ua, pea fai mai pē mo haʻatau lotu tuku. Mālō. Mālō. Mālō e faingamālie. Ko e lave eni ʻa e fefine faʻu tohi ʻoku taukei pē ki ai tokotaha kotoa pē. Ne pehē he fefine ni, ʻoua muʻa te tau fetukuaki mo fekihiaki. ʻE anga e nofo ko eni ʻa e husepāniti mo e uaifi pe ko hai ʻoku tonu, ko hai ʻe pule, ko hai ʻe taki. Kae tuku ke tau fakataha, pea tau fakataha ʻi he melino, fiefia, fakakātaki, pea mo e fefuaʻaki ʻo e ngaahi kavenga. Kolose vahe 3 veesi 18, pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻa e kau fefine, fakavaivai ʻa kimoutolu ki homou ʻunoho ʻo kimoutolu, he ʻoku ngali ia ʻi he ʻEiki. Ngaahi husepāniti, ʻoku ʻi ai e ngaahi husepāniti tokolahi ia, ʻoku ngata pē ʻenau lau ʻenautolu e veesi ko eni he foʻi konga ʻuluaki. Kau fefine, fakavaivai ki homou ʻunoho, ʻo hangē ko kimoutolu. Pea ngata pē ia ai. Ko e fakatokanga eni mo e konga ʻoku mahuʻinga ai, lau ke ʻosi e veesi. Lau ke ʻosi e veesi. Fiemaʻu ia ngaahi uaifi, kau fefine, ke tau ʻapasia kitautolu ia he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e fakavaivai, ʻoku tomuʻa fakavaivai ki he ʻOtua. Fakavaivai ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Naʻa tau lave kimuʻa he konga lēsoni. He ko e ʻOtua naʻe hā? Ko ia ia naʻe foaki hono ʻAlo ke fakamoʻui ai kitautolu. Ko ia ia ʻoku ne teuteuʻi kitautolu ko e siasi. Ko e taʻahine taʻane, ke taʻane ʻoku ʻamanaki ke hoko mai. Ko ia ia naʻa ne fai hotau fakamaʻa mo hotau fakahaohaoaʻi. Ko e tokotaha pē ʻoku māʻolunga he husepāniti ʻe uaifi. Ko Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Pea ko e fakavaivai ʻa e uaifi ki he husepāniti, fakavaivai ki he ʻOtua ʻuluaki. Pea heʻikai leva ke ʻi ai ha felauʻaki. He ko e hā e lau ʻa e veesi, he ʻoku ngali ia, pea taau ia ʻi he ʻEiki. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē ia, ʻEletā, ʻoku ou fie fakahoko atu, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Matangata, fakamālō atu he vahevahe. Pea ʻoku ou tui kuo ne aʻu mai ko ē ki he fakamui mānoa, ʻoku tau sio ko tautolu ki ai, ko e ngāue eni ia ʻoku fai pē ʻe Kalaisi. Ko e pole ko ē kiate kitautolu, te tau fakaʻatā nai ki ai, ke ne fai ia. Meʻa kotoa pē, te tau lava nai ʻo fakaʻatā kitautolu ki ai kae lava ke fakakakato ʻene ngāue. ʻEne ngāue ko ē ʻiate au. He kapau te u hanga fakaʻatā ia ke fai ʻene ngāue ko ē ʻiate au, pea ko e meʻa tatau leva te u hanga fakahoʻata atu meiate au ki he uaifi. Ko e meʻa tatau pē ʻe hā atu he siasi. ʻIkai ke te kē nima ia ko ē mo e ʻulu ko ē, pe ko e kē vaʻe ia ko ē mo e telinga ko ē. He ʻoku tau sio ki ai, he ko eni leva ko e faʻunga eni, ke tatau pē, ʻe lava pē ʻo taha, ka ʻe maʻu ia heni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Manatuʻi e talanoa e kau tāupoʻou. Ko e loloto ange ho vā pea mo e ʻOtua, ko ia te ne hanga fakatolonga. Ko e he ʻoku tala mai pē, lotu pē mo leʻo. Kae ʻoua naʻa tau fanongo ki he lea ko eni ʻe ongo mai mei he tangata taʻane. ʻAlu, ʻoku ʻikai te u ʻilo kimoutolu. Manatuʻi, ʻoku ʻikai lava ʻo kole mālohi ʻa e ʻOtua. Masiʻi mahaki meʻi mālohi ʻa. Ko e mālohi pe ko e mafai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai lava ia ke kole. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne hanga faitāpuekina kitautolu. Tau meʻa ko e uike ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻE aʻu ē ki he fakaʻosinga ʻemau fakahoʻata atu haʻo folofola ʻEiki. Ka ko ʻemau lotu pē ʻEiki ke toki hanga ʻe koe ʻo fakaʻatalahi, fakaloloto, fakakakato, fai ia ʻe koe ʻEiki. Mautolu ia, mole ke mamaʻo ke mau maʻu e taukei pea mo e poto ʻEiki. Ka ko ʻemau lotu fakamolemole ʻEiki. ʻI ai ha meʻa naʻe totonu ke mau aʻu ki ai, ke toki hanga ʻo fakakakato. Ko koe pē ʻa e aʻu pea mo e kakato ʻEiki. Faitāpuekina kotoa ʻEiki, kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, kinautolu ʻoku fanongo mai ki he ngaahi ako ʻoku mau hanga fakahoko ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia, tuku pē ke hoko ko e maama, pea ʻi heʻemau ʻilo e maama, pea mau ʻaʻeva ʻo tatau, pea mo e fānau e maama. Mau nofo ai mo taliteu ai ʻEiki, fakafonu ai ʻemau lolo, ʻo aʻu ki he ʻaho te ke foki mai ai, ʻoku ke ʻilo kimautolu, hangē ko e lave ʻa e ʻaposetolo, ke foaki atu kimautolu ko e kau tāupoʻou. ʻOku ʻikai ke fakaʻuliʻi kimautolu ʻEiki ʻe he tēvolo pea mo e ngaahi filioʻi ʻo māmani. Tali ʻa ʻemau lotu, molemole ʻemau tōnounou ʻEiki. ʻOku kole kotoa eni ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko maʻu mo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni ʻo nau hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa.